Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. La vidéo n tikkelt-ayini, ruḥeɣ diplasiɣ, ufiɣ-d yiwet n tmedyazt d taqbaylit d tameqqrant, teffer f lkamira, d tikkelt tamezwarut ara tɛeddi deg l'internet, d l'honneur d ameqqran ad tt-id-nesɛeddi deg la chaîne Issin TV. D acu kan, tessuter-d fell-aneɣ ad neffer udem-is, ur d-nettader ara isem-is, d lwaǧeb fell-aneɣ ad nqader awal-is. Nekk xtareɣ ad s-semmiɣ Nna Ḥuriya tis snat, i wakken ara d-nesker isem n tmedyazt tameqqrant i ɣ-iǧǧan, i yewwḍen leɛfu Rebbi cchur-agi iɛeddan, s yeɛfu Rebbi, ad tt-Rebbi n at lǧennet. Ncallah Nna Ḥuriya tis snat daɣen, ad s-isɣezzef Rebbi deg leɛmert, ad s-ifk Rebbi tizmert, wa ad yeɛlay ccan-is, ad yiweḍ anda tewweḍ Nna Ḥuriya tamezwarut, laxaṭer ula d nettat ur txuṣṣ ara daɣen, ifka-yas Rebbi agerruj n teqbaylit deg wallaɣ-is. Telmed tamedyazt taqbaylit deg wasmi tella d tameẓyant, yeččur wallaɣ-is d isefran, d lemtul, akked tseṭṭayin n Leqbayel n zik-nni. Ssarameɣ timlilit-aya wen-teɛjeb nezzeh nezzeh, wa tesfaydem deg-s. Ihi, ur ssiɣzifeɣ ara fell-awen awal, ad ken-ǧǧeɣ d temlilit-ayi nekk d Nna Ḥuriya tis snat, taẓuri yelhan. A yemma, i yir jwaj, nekk ur s-neɣzi lsas. Aql-iyi ibehdel-iyi, ttaṭṭant-iyi tullas. A yemma, ters-d zi, rwiɣ tizli ɣer Buras. I wasmi i yi-d-xeṭben, nnan-iyi-d izem aberquc. Aql-iyi ibehdel-iyi, issukk-iyi di leɛruc. A yemma, ters-d zi, mi s-wanayeɣ ɛemruc. A yemma, a yir jwaj, nekk i d-iṭerqiren iṭ. Ad d-iniɣ awal yelha, ad kem-aṣ ad ittɛeyyiḍ. Isenkelfeɣ d Rebbi, wi yis-asen tuqiṭ. A yemma, a yir jwaj, nekk i d-iṭer yibki. Ad d-iniɣ awal yelha, ad kem-aṣ ad ittnekki. A yemma, ters-d zi, mi tedduɣ s likaci. A yemma, a yir jwaj, nekk i d-iṭer miɛruf. Ad d-iniɣ awal yelha, ad kem-aṣ ad ittuf. Isenkelfeɣ d Rebbi, wid izzin f lmeɛruf. Tɛedda-d akka, tɛedda-d akka yiwen, yessa-d llebsa lɛali, yefka-yas Rebbi ṣṣifa, yiwet n tmeṭṭut tɛedda-d akka, tenna ma tettaḍsa. Mbeɛd tṭall akka ɣer, tenna-yas: "Ay argaz, isem-ik?" Tenna-yas: "Isem-iw Ḥenṭeṭ." Tenna-yas: "Azekka ad nenṭeṭ." Yenna-yas: "I urgaz tesɛiḍ, amek ara s-txedmeḍ?" Tenna-yas: "Ɛella-s tamra tjebdeḍ." Yenna-yas: "Ihi, ma akka akken ay txedmeḍ." D tislit-nni i yekran tamɣart-nni. Tenna-yas: "Argaz ḥwajeɣ ad yi-tenɣeḍ yemma-k." Yenna-yas: "Pas de problème a tameṭṭut, ayen tenniḍ ad am-t-id-xedmeɣ." Yenna-yas: "Meɛna ceyyɛeɣ yemma-m ad tas ad teḥḍer." Tceyyeɛ, tusa-d yemma-s teḥḍer, ɛni imensi, ččan, ferḥen akkit. Mbeɛd iweṣṣa-tt, yenna-yas: "Mbeɛd yemma-m, ssu-yas-d dihin, ad ɛelmeɣ anda i tgen yemma-m, zik ulac tafat. Ad ɛelmeɣ anda i tgen yemma-m, bac ad rreɣ yemma kan. Ur iɣelleṭ ara." Mbeɛd amek i yexdem? Iruḥ ɣer yemma-s. Iweṣṣa-tt, yenna-yas: "Ma tesɛiḍ din, gen din." Yemma-s ur tessin ara d acu yellan. Tbeddel usu. Iruḥ yenɣa taḍeggalt-is. Yenna-yas: "A tameṭṭut, la cki tura tasirt ad neẓḍ lwaḥi nekk did-m." Gran tasirt, ẓḍan lwaḥi. Nettat tenna-yas: "Ih, d argaz-iw ay d aɣilas, iteddu deg yiḍ d wass, cerṭeɣ-as-d inɣa-yi-d yemma-s." Yenna-yas: "Ih, d tameṭṭut-iw i m-nesnas, la nddeḥ d umeqyas, sya ṣṣbeḥ yiwen ad t-id-ɛezzin deg yemma-s." Neɣ llan zik-nni, yebda ad ruḥen ɣer Skikda, tmanya di-sen. Ulac lxedma. Qlil timir-nni, iwekker-d yiwen zi-sen, as yaw ken-awiɣ ɣer lxedma, ruḥen ɣer Skikda. Yenna-yas: "Mlet-n tafransist, yak ur ssinen ara tafransist medden." Yenna-yas: "D nekki." Yessen sin wawalen. Sebɛa-nni, yenna-yas: "Beddet dihin." Netta iqeddem d usetma-nni, iqeddem ɣer trumit-nni, yenna-yas: "Madame." Madame tefhem, ṭṭal-d akka ɣur-s. Yenna-yas: "Donnez." Mi s-yenna donnez, tefhem, donnez, efk-iyi-d. Yenna-yas: "Donnez." Ṭṭal-d akka ɣur-s. Yenna-yas: "Donnez sebɛa yexbizen i sebɛa medden anan anda bedden." Inwa d tafransist. Ttaḍsan imaziz. Mbeɛd daɣen iqqel. Ruḥen daɣen, zin lɛawam daɣen ɣer Skikda, lxedma. Wayeḍ-nni daɣen. Yenna-yas: "Ma tessneḍ tafransist?" Yenna-yas: "Ssneɣ." Nnan-as: "Ma nekkni ur nessin ara, acki d aṛumi." Yenna-yas: "Ur kent-tuqiɛ ara." Iwwi mmi-s xalti-s. Iwwi-t. Mi yewweḍ ɣer dinna, yenna-yas: "Kkes-aɣ tafransist a mmi-s xalti." Yenna-yas: "Akka yesbuca, akka yessexdem, yessen-iyi, ur ttaggad ara." Yewweḍ ɣer dinna, mi d-kkren azekka, iruḥ ɣer umɛellem, yenna-yas: "Monsieur." Yenna-yas: "Monsieur, yefhem." Yenna-yas wayini: "À travail. À travail, yefhem." Iwha win zdat, yenna-yas wayini: "À travail." Zeɛma ad ixdem. Yerra-yas-d akken s tefransist, qu'est-ce que c'est ça? Yenna-yas, nniɣ-ak ad travail, wagi. Nniɣ-ak, mamma-s d mamma. Yiwet mamma-s-tent. Ssnen tafransist. Ffɣent-id sufell n teslent, qqarent-d aslen. Qqarent-d bac ad sirklin. Aql-aɣ ɣer tannun. Aql-aɣ neqqar-d jjet bubu i taɣaṭ ačču. Ur tessin ara ad tɣenni. Tcebbik-d. Ixdem-aɣ deg lxir, iruḥ winna wass-a, wass-a. Kizxem kan kefra. Ah, nas. Tislit-iw am uqamum. Ur nessin ad tsew uma d aɣrum. Tizya-s xeddment ixxamen, nettat telsa d zzerqum. Inebrid ɛemmi yusa-d deg lwada n iẓer. Yenna-d baba-m yeqqra 60, yenna-d nekk qqraɣ 70. Saḥ rriɣ-as tanaqubt. Nniɣ-as 10-nni n zzyada, wid-ak-nni n tciciṭent. Iruḥ-d iddem-iyi akka alammi t-yenna. Tessneḍ ad terreḍ la réponse? Ɣur-i argaz d imgemgem, ur yekkat ur ireggem, ur imneɛ deg medden. Nekk yekkat ireggem, rnu yemneɛ deg medden. Iṭri-tt-id yiwen d amɣar akka d aderɣal, kul ass tenɣa-t. Lukan sekkeḍ ay amɣar ay cebḥeɣ, lukan sekkeḍ ay amɣar ay cebḥeɣ. Ulac tameṭṭut i yi-iwṭen, cebḥeɣ akk ɛeddaɣ lxalat. Wallah a tameṭṭut, ini-as-iyi, a lukan tsekkeḍ, ini-as ay teẓreḍ. Ini-as, a tameṭṭut, a lukan akken i telliḍ i yi-d-tenniḍ. Ilaq ur m-d-brin ara widak isekden. I dinna daɣen d tislit. Mbeɛd ileslusen i snin. Netta d taslust, netta d alslus. Mbeɛd iḥeṣlen anawa ara d-ineṭqen, sersen-as lmakla, aniwi ad inin i wayeḍ ad nɛeddi ad nečč. Tin tuggad ad tbin d taslust, win yuggad ad d-ibin d aslus. Zexmen. Wa iɛuss wanwa ad d-ineṭqen. D acu i ssebba-nsen? Iɛedda-d umcic. Iɛedda-d umcic gar-asen, issawel-d isli-nni, ini-as, tebb! Ini-as, ziɣ tif tif. Wwin-t-in, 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 nna-d, ih, kter-nneɣ. Nna-d nebra i tsedda, newwi-d taɣyult. Iqerḥ-iyi lḥal. Nniɣ-as, aǧi kan am dinna xir. Nniɣ-as, lukan d izem i turuḍ, neɣ teqqim ɣur tsedda-nni. Mi d aɣyul, tufrit-as taɣyult. Yenna-d baba, yiwet n termat tewwi-tt-id, yeqqim-d yiwen zdat-s. Iɛreḍ-it. Netta yenwa tura mi s-yenna ma la teččeḍ, as-yini xaṭi. Yenna-yas kan ma la teččeḍ, ṭṭef-itt. Kan win yefqeɛ. Yenna-yas yeɛni, nniɣ kan ax teččeḍ-itt. Yenna-yas kečč i yi-ɛreḍ. Yenna-yas nekk i ɛerḍeɣ, keččini i d-ala. Icerreḍ-itt neqqiḍ, illa s-sin ad terr lxiṭ. A tamɣart amukar, nniɣ ur nxedm yiwen Rebbi, ad teɣliḍ ɣer lqaɛa, am ssirdeɣ s ubali. A tamɣart am uxenfuc, a tafuḥant s uqemmuc, ad teɣliḍ ɣer lqaɛa war mi xedmen lakuc. Mbeɛd qqaren-tt-id, lfad ṭṭbib deg Bgayet, ittak ddwa ɣlayet, iswan-it ilemẓiyen, ma d tamɣart axir ad temmet. Lfad ṭṭbib deg Leqṣer, ittak ddwa n sskeṛ, iswan-it imezṭuḥin, tamɣart ad tsuɣ zzeɛter. Lfad ṭṭbib deg Uqbu, iswan-it la tension, iswan-it imezṭuḥin, ma d tamɣart awer tzuɣ. Lfad ṭṭbib deg Sidi Ɛic, ittak-d ddwa n leḥcic, iswan-it imezṭuḥin, ma d tamɣart awer tɛic. Rriɣ-asen-tt-id. Nniɣ-as, tislit ɛelɣam tixutam, rniɣ bniɣ-am-d axxam. Ma la txedɛeḍ-iyi, ṭṭar ad iqqel i yemma-m. Tislit ɛelɣam d apaɣur, rniɣ bniɣ-am-d aṣalu. Ma la txedɛeḍ-iyi, uma d yemma-m ad tettru. Tislit ɛelɣam abraṣli, rniɣ fkiɣ-am-d mmi. Ma la txedɛeḍ-iyi, wekkleɣ-am Sidi Rebbi. Tiṭulatin ssawḍent ad mčeččawent. Tessawel-d yiwet. Nna-as lukan am d-iniɣ, ad tessusmeḍ neɣ ala a Faṭima? Nna-as kalam ijebbed kalam, kalam ijebbed tafeqqust. Tessawel-d Faṭima-nni, tenna-as awa am d-iniɣ a Taseɛdit. Kalam ijebbed kalam, kalam ijebbed axerriṭ, yas uceqqur jebɛed. Acku zik-nni yella lḥif, yella akkit, ggarent teslatin ttakrent. Tɛedda ad teffeɣ, ih, ad teffeɣ. Tuṣṣa tislit-is, tenna-yas, a Crifa, ɛuss axxam, ay axxam, ɛuss Crifa. Nettat teffeɣ, tin tuli bac ad tessali irden, ad tecciǧu neɣ d acu. Qemmac ukufi, teqqur temmut din. Bac ad tessali irden, teɣli akka. Mi teqqel temɣart-nni, tufa tbin-d iṭarren-is, tbin-d iṭarren-is qemmac ukufi. Yenna-yas, ay ul-inu n lfuruḥ. Tuččit-is deg uqedduḥ, nemba tiyita n leɛca. Ini-as ɣur-i aɣyul d amecṭuḥ, ad t-nǧeḥ iruḥ, nudaɣ yes timura. Mi s-innan yebɛed ẓẓeffun, ɣer ɣur-s ay leḥḥun, niweḍ si Rebbi yella. Lbacir Amellaḥ, mazal sin, ad ssenten. Uɣen-as-d yiwet dagini cwiya ttak. Asebru i lqa, ad teǧǧ i lqa. Terna tezwar ɣer miḥlal. Terna d tamenzut-is. Yenna-yas ufiɣ aẓerẓur d urqim, ɣer ɣur-s ay neqqim, ṣerrfeɣ lwiz fkiɣ-as. Ẓẓiɣ taxlalt n lqim, tebda-tt lemlima, xelxal yezga fell-as. Wwin-iyi-d lmeyt aqdim, terna tegguma ad teqqim, inɛel lwaldin n baba-s. Rnan-as ṭiṭnin, tinna d lɛali-tt, teqfez, teḥrec, teɛjeb-as. Meɛna ḥkan ikkes-as-d, ur s-teɛjib ara. Tin i wacu i s-inɛel bukum aclaɣmu. Ini-as inɛel bukum aclaɣmu i d-iɣlin fami. Fkan ṛṛay lxalat. Faṭima ur bufus-iw, mliɣ-as ul-iw, nwiɣ lxir ɣer zdat. Tasuḥt teɛlem deg lmut-iw. Txaṭ-iyi lekfen-iw, temla-yas kas lḥayat. Ini-as Faṭima musbur ɣer nnkab, rniɣ-as leɛǧer, wwiɣ-tt brid lɛinṣer. Tewweḍ ɣer uxxam baba-s tenneqlab, tehder-iyi deg lmuḥal, tenna-yi timlilit-ik ɣer leqṣer. Wellah ur tt-ncudd, ur tt-nefsi, ay ul thenni, ečč lmektub teqqimeḍ. Taxbizt-ik ar tettnaǧa sɣur Sidi Rebbi, ikteb-tt qbel ad tlaleḍ. Mer ad telfuḍ d ajali, ad tuḥqer di lkulli, ad k-semmin yakk lɣaleḍ. Ay ul berka ur ttqelliq, Rebbi yettrezziq, lḥut deg lebḥur ɛacen. Anwi leḥbab ur nefriq, akka mkul lamtiq d lmeḥna i yesderwicen. Win imi yella lḥal rqiq, yerna yara ṭṭriq, ad s-teṭṭeḍ bḥal dducen. Aql-iyi deg lɣerba, yuli wass d tafat. Sellem-iyi akk f tmurt-iw, am irgazen am lxalat. Ini-as ma d ttrun fell-i, akka ini-as lḥayat. Ah, Rebbi d awkil-ik a win i yi-iɣelṭen. Umneɣ awal-ik, ḥesbeɣ-k d lmumen. Ziɣ qseḥ wul-ik, tenɣiḍ wi k-yumnen. Ay ul-iw berka-k ay amcum nenha-k. Balak ad k-yaweḍ ṭṭin. Ccrab ɣer lkarṭa texla-k, wi s-yennan ad nfak, nessexdam deg wayen ur nemɛin. I tleɛmum jennun lemlak. Nekk i ctaq ɣef frank, tamurt-iw tebɛed-iyi akkin. Si Lbacir. T-id-innan. Yenna-yas, Allah ya Rebbi ɛzizen, ad nbeggi d irgazen, widak iselken wiyiḍ. Ma yuqeɛ ad t-id-selken, leqbiḥ ad t-ǧǧen, ad s-kksen deg wul lɣiḍ. Mačči am widak yettḥezzizen, uɛan-k ad k-xedɛen, ad yas wass ad k-nɣen. Aql-iyi am bucluc, yar iɣuraf ukesbuc. Tifrac-nni jemɛen-tent, nettas-d d uqecquc. Ccer ur t-xdimeɣ ḥedd, ḥaca wi bɣan ad yi-iɣucc. Iba, nekkni d Leqbayel, am iḍelli, am ass-a. Lezzayer n dagla-nneɣ, d nekkni ay d imenza. Mi tebɣim ad ɣ-tnekrem, inim-aɣ-d ansi d-nusa. Imaziɣen sɛan nnif, ur qebblen ara lḥif. D widak i ɣ-ikerhen, bɣan ad ɣ-rren f rrif. Am uɛrab, am uqbayli, ad naɣ Rebbi kif kif. Lezzayer tebṭa d leṣfuf, ul-iw ikcem-it lxuf. A widak i tt-iḥekmen, ḥader meflija n lmut. Lezzayer tebṭa ɣef sin, ffɣen-d arrac tiqcicin. A widak i tt-iḥekmen, ḥader sut mesteṛṣaṣin. Tamaziɣt-nneɣ nessen-as, nebɣa ad tekcem ɣer leǧnas. Ad tt-qqaren warrac-nneɣ, fell-as i yeɣli Lwennas. Tamaziɣt-nneɣ teḥya, i ɣ-tt-id-iǧǧan d imenza. Ad tt-qqaren warrac-nneɣ, ay yekteb-itt Muḥya. Ṭṭfen-aɣ amḍiq n leḥṣin, ɣef tmaziɣt mra tt-nissin. Ur tezmirem ara ad tnekrem, tekteb-itt Kateb Yasin. Tamaziɣt-nneɣ imi nfaq, i ɣ-tt-id-ifkan d axellaq. Yiwen ur izmir ad tt-inker, ay k-id-terxi cicnaq. Lezzayer tebna tɛella, arraw-is d lɛulama. Awal ad iḥader d aɛdaw, ad ken-yawi d nniya. Lezzayer tebna treṣṣa, arraw-is ṭṭfen lmerṣa. Awal ad iḥader ad tettum taɛdawt-nwen d Fransa. Ataya wul-iw idaq, f lislam i ixaq, ittraǧu deg Nnbi Ɛisa. Jud fell-aɣ ay axellaq, neqqen akk la neɣreq deg lhumum useggas-a. Jenwi lmetri yesfazen fukken yergazen, qqnen am adɣen ma yessa. Nerbeḥ f lgirra n Legniz, lfeṭṭa d lwiz, ṣṣebbaṭ n Charleston. Kra n win imi iruḥ weɛziz, ixlef-as-d i rrezq, Lalman yewwi-t waṭu. Ixleṭ uɣelmi d umaɛiz, ulamek ara t-nḥiz, akken aɣ-d-nnan ad neqṭu. Aql-iyi am ugawa, nudaɣ timura, tamezduɣt-iw deg leqṣer. Lmakla-inu d lebnani, ittuf lkatri, lehḍra-inu tfeṣṣel. Dɛaɣ-ken a ṣadat lḥerra, tefrum lamer, lemjarat ɣir lɛinṣer. Aql-i am falku yiɣil, lɛic-iw qlil, ṣṣyaḍa-inu s ubeɛɛac. Fiɣ am ṭṭir lil, d ameɣbun aḥlil, xuyleɣ zzara ulac. Dɛaɣ-k a Rebbi lḥanin, mneɛ-iyi deg ccmaytin, iqqel ttbir ɣer warrac. Izha wul qbel ad yaylik, tedɛuḍ ad nsellek, wwtent fell-i tɛessasin. Lǧil iqṭeɛ aḥerrek, ḥaz lbaṭna-inek, tebberka tikli d wis sin. Ma terbeḥ medden akk inek, ad ilin did-k, ma texṣer ḥedd akk wis sin. A leɛqel-iw ruḥ ssyasa, yuɛer kid nnsa, ma d leɣs iččur wul-iw. Tin ḥesbeɣ n tasa, tif-iyi xemsa, deg lqurub imawlan-iw. Ziɣ sedden s iyi tessa, tebɣa-yi lbexṣa, nekk ur ukiɣ d iman-iw. Ddur-inna mi nebges, ad nelqem ifires d win i iẓiden i lmakla. Kul yum nẓebber deg-s lmus d lmeqs, rniɣ bniɣ-as tala. Taswiɛt yeffeɣ-iyi-d lqars, semmum iteqqas, ɛerqeɣ yir ccetla. Aql-i am jider amerẓu, weḥleɣ deg uzuzzu, ɛebdeɣ imeṭṭi d leɛyaṭ. Asmi llifer yetthuzzu, ddiɣ d amenzu, ɛelleɣ zegreɣ i ugemmaṭ. Rebbi yettɛuzzu ddullu, teqḍeɛ teɛzizu, teǧǧa-t nexben i yuzaṭ. Wili wi ttsimmi ttɛimmi f lɛebd n lhim, i sliɣ iɛden lmexzen. Iwi-d nneɛma n diri, issufeɣ-itt akk d akurudi, ittɣurru deg yergazen. Zik-nni d acrik ɣur-i, tura iɛedda-yi, a ddunit ineqlaben. Nniɣ-as i umeɣbun iruḥ, ilef-d n wis lexbar. Umeɣbun iruḥ, immut lmut n leɣder. Umeɣbun iruḥ, ur neɛlim d acu i d-ihder. Umeɣbun iruḥ, deg uman ad t-nẓer. Ad neṭleb Sidi Rebbi ad ɣ-d-iceyyeɛ ṣṣber. Ixleḍ lferḥ d leḥzen, mi ɣ-iruḥ yizem. Taddart fell-as i tuzzel, amzun ittwamzel. Lɣaci fell-as yeḥzen, tasa-nneɣ tegzem. Ad neṭleb Rebbi ɛzizen, ṣṣber ad ɣ-t-id-yazen. Aql-iyi lehlak-iw, lehlak-iw ḥedd ur t-iẓri. Kkiɣ-d akked ṭṭebba, nnan-d berka-kem aṣwani. Nnan-iyi ruḥ ɣer ccix, iqra Laylat Lkersi. Aql-iyi lehlak-iw, leɛqel-iw ad t-nextlaf. A yemma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-d ddwa ur tt-nettaf. Yenna-yi-d ruḥ ɣer ccix, iqra tasuret Lkaf. Aql-iyi lehlak-iw, lehlak-iw yesɛa ssebba. Aql-iyi nwiɣ amenṭer, kkiɣ-d akked ṭṭebba. Yenna-yi ruḥ ɣer ccix, iqra Lbaqara. Lehlak i yi-yeǧǧan deg uxxam. Tuffɣa bɣiɣ ad ffɣeɣ, tafat teqqel-iyi d ṭṭlam. Yenna-yi-d ruḥ ɣer ccix, iqra tasuret n Ṛṛeḥman. Aql-iyi lehlak-iw ikcem-iyi lweswas. A yemma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-yi-d ulac at ddwa-s. Nnan-iyi-d ruḥ ɣer ccix, iqra tasuret Lxennas. Aql-iyi lehlak-iw, lehlak-iw ata d aqdim. A yemma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-yi-d berka-kem ttxemmim. Yenna-yi ṣber ma tṣebreḍ, ad teṭṭiḍ ɣer warraw-im. Nniɣ-as aql-iyi heddreɣ weḥd-i, mmektiɣ-d i iɛeddan fell-i. Wi bɣan icetfi, icetfi, wekkleɣ-as Sidi Rebbi. Aql-iyi heddreɣ rennuɣ, d ayen i sɛeddaɣ i d-ḥekkuɣ. Wi bɣan icetfi, icetfi, wi yettɣani ḥader ad iru. Nniɣ-as aql-i ḥekkuɣ i tqerna, ad d-mmektiɣ d lmeḥna. Wi bɣan icetfi, icetfi, ad tt-id-iweḍ i nnuba. Nniɣ-as aql-i ḥekkuɣ i leḥyuḍ, nnan-iyi acu i tettruḍ. Lmeḥna tetbeɛ-iyi deg wasmi lliɣ d tabejṭuṭ. Nniɣ-as aql-i ḥekkuɣ i tibras, mmektiɣ-d i iɛeddan ɣef ṛṛas. Wi bɣan icetfi, icetfi, ad tt-id-iweḍ i nnuba-s. Nniɣ-as ḥkiɣ lbaṭel i teslit, nekk nwiɣ-as tejmeɛ-it. D acu i yi-yewwin ad s-ḥkuɣ, ayen i s-d-nniɣ tessaweḍ-it. Nniɣ-as ḥkiɣ leɣben i tnuḍin, nekk nwiɣ-as d tiḥbibin. D acu i yi-yewwin ad ḥkuɣ, ziɣen d tixeddaɛin. Ḥkiɣ leɣben i lǧiran, nekk nwiɣ-as ɣa ṭṭexten. Ziɣen cetfan ziɣ, nnan ccah i tt-yuɣen. Ḥkiɣ i wlusuf gma-s, nwiɣ ad indeh fell-as. D acu i yi-yewwin ad s-ḥkuɣ, ziɣen iɣ tberda-s. Ḥkiɣ-as leɣben i mmi, nwiɣ ad d-iḥami fell-i, yenna-yi-d berka susem, d kemmini ay diri. Ḥkiɣ leɣben i ɛemmi, nwiɣ ad d-iḥami fell-i, teḥkem-it tmeṭṭut-is, iguma ad d-yas ɣur-i. Ḥkiɣ-as i gma amenzu, nekk ttruɣ, netta yettru, yenna-yi ur zmireɣ ara, ma nekk weḥleɣ deg uzezzu. Ḥkiɣ-as i gma wis sin, yenna-yi sɛiɣ tiqcicin, a weltma ur zmireɣ ara, ma d taxeddamt ur yi-tɛin. Ḥkiɣ i gma wis tlata, ibriwan-is ɣer lqaɛa, iguma ad d-iṭṭil ɣur-i, ziɣ teḥkem-it lalla. Ḥkiɣ-as i gma abezṭuḥ, d win ɛzizen am ṛṛuḥ. Iguma ad yi-d-yerr awal, yugad lalla ad as-truḥ. Ḥkiɣ leɣben i weltma, d tin i d-teǧǧa yemma, tenna-yi baba-m yemmut, axxam ur ɣ-d-iṭir ara. Ḥkiɣ i xali lbaṭna, yenna-yi ur yettagad ara, yenna-yi wellah ur kem-ǧǧiɣ, kemmi d yelli-s n weltma. Ḥkiɣ leɣben i uberrani, yenna-yi susem a yelli, yenna-yi ṣber ad tṣebreḍ, ṣṣber d aḥbib n Rebbi. Ay aṭerṭaq lḥal iṭaq. Tin ur nebɣi atan ṭṭaq. Wa d axxam-iw sɛiɣ lḥeqq. Dima s netta yiwen ur yezmir ad ɣ-ifreq. Rayet rayet a tulet, rayet rayet d unqis. Ifkan algam d wacber i win ur nelli d bab-is. Isɣi yemmug d ṭṭerǧman, lbaz iserxi wallen-is. Uxxam n ccreɛ. Uxxam n ccreɛ. Nniɣ-as adfel yeɣli-d d aɛemmur, lehwa tebɛed d aceɛcur. Ad ifreḥ akk lɣaci, ad iǧuǧǧeg uzemmur. Adfel yeɣli-d ɣef tɣaltin, atan uzzlent akk tḥemmalin. Ad ferḥen ifellaḥen, ad ǧuǧǧgent tebḥirin. Anti i yi-yeslemden ɣer lkanun? Baba iqra tajerrumt. Tajerrumt d tamaziɣt, neɣ? Qqraɣ Si Lbacir, iqra Buxalfa, Negla Buxalfa. Tizi Wezzu, Tizi Wezzu, waqila iruḥ Tunes. Tura isefran-ayini i ten-d-issulin d ddemmar. Ayen ṭṭfeɣ deg temẓi iqqim. Umbeɛd taggara widak qqimen, rnuɣ-d ayen ma fqeɛ, ma ara fqeɛ, rnuɣ-d sɣur-i. Lḥuruf d taɛrabt, lehḍra-nni d taqbaylit. Ama yekتب ataya, ad ɛla, a, ta, ya, wu, liw, idaq. Ketbeɣ-ten, tafransist, lsin akka qqareɣ irkelli, meɛna cfiɣ. D nekki, d nekki. Mačči deg ḥedd i n-selleɣ. Wallah, nekk ttxemmimeɣ, wagi neɣ lmeḥna, lmeḥna. Mbeɛd i teqqal mi ara fqeɛeɣ, yeqqel d aneɣni, iṭ-nni ur gganeɣ ara, kul ṣṣenf ad d-iɣli deg uqerruy-iw. Wwiɣ-d f tarwa, wwiɣ-d f kuk, kuk, kuk. I win ur nesɛi tissas, imma deg ufella d aɛessas. Medden akk itfaqen-as, abrid n Rebbi ixṭa-yas. Ili weɛs tmeṭṭut d tarwa-s, ihudd axxam-is f lsas. Gulleɣ limin n ṣṣeḥ, ay ul-iw ur isumaḥ. Nekkini ǧǧa-yak-nni, ma d netta i tettlerbaḥ. Fkiɣ lemɛahed i Rebbi, a limin-iw ur ttiɣli. Am d-nniɣ ad tgi lḥal s baba ireggem-iyi. Ay ul-iw berka qezzeb. Ay ixef-iw berka ḥezzeb. Allah ya Sidi Rebbi, ttwargem bu 60 ḥizeb. Gulleɣ limin d ameqqran, neɣ d ayen i ẓran medden. La ya Sidi Ṛebbi, yettwargem bab n leqran. Ul-iw ataya yuyes, mi ẓriɣ tecɛel tmes. Yiwen ur yezmir ad tt-isens, mi tusa la bio deg Tunes. Mmektiɣ-d widak n Corona. Axel ad d-nniɣ, wiyaḍ ffɣent kan ad tasma neɣ wata nekk titubt. Kemmleɣ akk, yusa deg Ccinwa, yusa deg Fransa, yusa-d, kemmleɣ-ten-d akk. Mbeɛd syin ay tasma ṭṭfeɣ-ten. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, sin kan. Nniɣ-as iffeɣ-d lala-k d amaynut, ikad akk mkul tamurt. Acḥal yewwi tirwiḥin, am urgaz am tmeṭṭut. Lɣaci ana dɛecen, ugaden msakit lmut. Ixeddamen ana ḥebsen, tendel fell-asen tewwurt. Ɣaḍen-iyi ibeṭṭuḥen, war asen-d-yawin lqut. Nniɣ-as lɣaci ata yuɣeṭṭaṭ, iffeɣ-d lala-k ittenṭaṭ. Ula d iqqim seg uxxam, ɣas ččem aɣrum asemmaḍ. D ddunit ay idenben, mumnin ddan deg leɣlaṭ.